Ngqanga neentsiba zayo mntanomthonyama, ndiyabhotisa kwisizukulwane sikaXhosa. Elokubizwa nelokusabela nguHlumisa, kukanti elantlandlolo nguMphumela. Ewe kaloku ndizalelwe ukuchumisa nokwandisa lo mhlaba wasekhaya. Ndiyazala kwiinkundla zaseCaba, inzwakazi emhlophe ngebali, siphalaphala, into ecikiza umkhitha. Isizukulwane samaMfene ohlatheliswa ojambase woongcuka ophala ngezandla osanzanza. Ndingunyana kubawo likhalipha ngokuzikisa ukucinga. IMpondomise lingunxasana, ugazi utotoba umkhiwa, sikhonza zona iinkomo zasemzini, inyoka emnyama ecanda iziziba, umalelwa ziintombi zithi nzika ebhuda namama natata. Andinomnqweno wokuzibiza ngalesihlwele igama ndisikhahlele ndithi ndinguThembalihle. Ewe kaloku abazali bebenethemba elihle ngam bendikhulisa ngembeko nehoyo, beneenjongo nemibono zokuba nam ndiza kukhula ndibe nengqiqo, nam ndinomnqweno wokuphumelela kule mibongo. Ubawo endikhwaza emaxhantini isabela iminyanya ngokungangxengiyo. Nonozala endomeleze endinika uthando olungagungqiyo. Ndim imbongi, ndim umongi, ndingumoya wasembo osaphilayo emhlabeni. Abanye bathi ndiyimboni, hayi andiboni. Ndaxakana nematha ndajamelana neengxubakaxaka zomhlaba ndafumana impilo nomhlobo kusiba nasephepheni. Ndililizwe elithetha kuvakale kuvokotheke emaxhantini. Ndinyathela kungqishe emhlabeni. Ndisisicaka emibongweni ngelixa ndiligqala entethweni. Ndiligqirha ndiyanyanga, andinyangi ngayeza ndinyanga ngentetha, ndilichiza ndiyaphilisa. Kule ntsimi kabawo ndiyachumisa, kwilizwe jikelele ndiyahlumisa. Ndiyakubona ungqina buphika, ukhanyela buvuma, ndim ohlahla umkhombe ukusindingela kukukhanya. Ndikubalisela ngokuphola kwamanxeba ndakuxela, ukudeda kobumnyama ndakuvela, ukungqusha nokungqisha kwamaqonga ndakubonga. Ukuthozama kwezintwana ndakuthetha. Ndiyimpelane awunakungqiba, ndithi ndilapha ndibe ndiphaya, ndinzima andinantanga.